Dumelang hle metswalle ya rakgadi. Ke a le dumedisa hohle moo le bohileng le hona teng. Ke a le dumedisang hape letsatsing la kajeno ke wa lona wa ka mehla rakgadi Mamojela Selebalo. Metswalle ya ka hle, ke a tshepa hore le se le atametse hobane nako yane ya rona eo re e ratang e se e fihlile. Mme ke a tshepa hore le se le itukisitse, le se le emetse ho tla utlwa hore na rakgadi o re tshwaretseng letsatsing la kajeno. Ke a tshepa hore lona le ntse le le bana ba batle ba mamelang, bana ba dumelang ho rongwa. A ke re metswalle ya ka, rakgadi o rata bana ba mamelang. A ke re metswalle ya ka, ho jwalo. Jwale baratuwa ba ka, pele re qala ditaba tsa rona, rakgadi o ye rate hore re tle re di qale ka mafolofolo. Mme re tlo fumana lehlaso, ebe ka mora mono re fumana thapelo. E re ka mora thapelo metswalle ya ka, ebe re tswela pele ka ditaba tsa rona. Mme baratuwa ba ka, ke a tseba hore le lona mono mo le teng le sentse le emetse hore le tlo bina le rakgadi. Jeso wa nthata enna, ho rialo mangolo, ba banyane ke ba hae, ba fokola ho ngaka. Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, Jesu wa nthata, ke jwetswa lengolo. Amen. Metswalle ya rakgadi, re se re fumane lehlaso baratuwa ba ka. Mme jwale ke kopa hore re tle re phuteng matsoho a rona, ebe re inamisang dihlooho tsa rona thapelong. Ntate Modimo, re a leboha Jehova ha o re bolokile ho tloha nako e fetileng ho fihlella letsatsing la kajeno. Ntate re a o leboha ha o ile wa re sireletsa rona le bohle ba malapa a bo rona. Mme Jehova re a o mema hape letsatsing la kajeno, re tlo fumana thuto ya rona re le bana. Mme ntate re kopa o tlo nke taolo Jehova, re tle re fumane se molemo ho tswa thutong ya letsatsi la kajeno. Mme ntate ya nang le matla ohle, o be le rona morena, o re etse bana ba mamelang Jehova, hore re tle re fumane tse molemo ka mehla ka lebaka la Kriste morena. Ha o be jwalo, amen. Amen. Metswalle ya rakgadi, ke a leboha baratuwa ba ka, ke utlwile le lona ha le re amen. Mme baratuwa ba ka, ditaba tsa rona letsatsing la kajeno di ipapisitse le hore fela re be batho ba nang le nnete. Re se ke ra ba batho be leng hore re na le botsotsi. Ka mantswe a mang, hobane ho ka fumantshala hore ha re etsa botsotsi, ditlamorao tsa botsotsi bono ba rona e ba ditlamorao tse seng monate. Ha ke re baratuwa ba ka, ho jwalo. Ka dinako tse ding botsotsi bo ye bo hlahise ditlamorao tse kareng ke tsona tse nepahetseng, athe ehlile qetellong ya teng ha di no ba monate. Jwale baratuwa ba ka, ditaba tseo tse jwalo ke a tshepa hore le batho be leng hore le ya di mena, ha le di rate le lona baratuwa ba ka. Jwale re tlilo bua ditaba tsa rona re ipapisitse le abuti ya bitswang Esau le abuti ya bitswang Jakobo. Ha ke re metswalle ya ka, ho jwalo. Mme baratuwa ba ka, ditaba kapo pale ya bo abuti bana ba babedi e boetse hape e ipapisitse le hore baratuwa ba ka, re se kebe ra ba batho ba hlapanyang ka tseo re tsebang hantle hore ha re dumellane le tsona kae ka mona ka pelong tsa rona. Hobane seo se ka baka kotsi bophelong ba rona ka kakaretso. Seo se ka baka kotsi bophelong bohle ba rona ha re se re hlapanyetsa ba bang ka dintho tseo re tsebang hantle hore di kekebe tsa ba tsa re thabisa ha o so ka tje e fele di phethahale ka moo re ba hlapanyeditseng ka teng. Ha ke re metswalle ya ka,
taba ya rona mo e leng hona teng ke ena hee. Re tlilo fumana ditaba tsa rona ka bukeng ya Kgenese. Ke Kgenese, re tlo bala kgaolo ya 25. Ebe hee re bala temana ya 27. Re felle temaneng ya 34. Metswalle ya ka, jwale ditaba tsena ha di se di fumanehile tsona, di se di re fela. Esau o rekisa ditokelo tsa boholo ba hae. Ke sehlooho sa ditaba tsena metswalle ya ka. Temana e qalang e re, ha bashanyana bana ba ntse ba hola, Esau ya eba setsomi, a phela hara naha. Athe Jakobo e ne e le motho wa kgotso, wa sesala hae. Isaka o ne a rata Esau hobane o ne a ja nama ya diphoofolo tseo a di bolayang, empa Rebeka yena o ne a rata Jakobo. Ka mohlomong Jakobo o ne a phehile sopho, Esau a kena a etswa naheng, a lapile haholo. Yaba Esau o re ho Jakobo, a ko mphe ntho e kgubedu eno. Ntho e kgubedu eno hle, ke je hobane ke lapile haholo. Ke ka baka leo a reilweng lebitso la Edomo. Jakobo a re, nthekisetsa ditokelo tsa boholo ba hao pele. Esau a re, bona, ke se ke le lekgatheng la ho shwa. Ho nna molemo wa ditokelo tsa boholo ba ka ke ofe? Metswalle ya ka, Jakobo a re, ntlhapanyetse pele. Yaba wa mo hlapanyetsa, o rekisetsa Jakobo ditokelo tsa boholo ba hae. Jonna we, metswalle ya ka. Jwale Jakobo a fa Esau bohobe le sopho ya dierekisi. Yaba o a ja, o a nwa, a ntse o phahama, a ikela. Esau a nyedisa ditokelo tsa boholo ba hae jwalo. Esau a nyedisa ditokelo tsa boholo ba hae jwalo. Metswalle ya ka, re mametse ditaba tse hantle. Re di mametse ka kelohloko. Ke kwa di ntshosa ka nnete. Jwale he metswalle ya ka, ke kopa hae mono le tle le ba le kgaolo ya 26. Le ba le kgaolo ya 27 metswalle ya ka. Ha le le hae moo, le ba le kgaolo ya 27, le ba le kaofela. Ha re tlo e bala hona jwale. E fana ka ditlamorao tsa hore na, ka mora hore abuti Esau a hlapanyetse moena wa hae Jakobo hore o mo rekisetsa boholo ba hae, ho ile hwa etsahala eng ka morao ho moo? Metswalle ya ka, o ile a itshola, ke le jwetse. Abuti ya bitswang Esau o ile a itshola, a itsholla hore na ebe ke hobaneng ha ke ile ka hlapanyetsa ngwaneso ka boholo ba ka. A utlwa bohloko haholo, yaba hothwe o lla seboko se seholo, a utlwile bohloko ha se a sa fumana ditokelo tsa neng a lokela ho fumana tsa boholo ba hae le ho ratuwa ke ntate wa hae, ntate Isaka. Jwale yaba o lla ha bohloko, o ikwahlaya. Ke kopa re ba le kgaolo ya 27 hae mono metswalle ya ka, re ba le kaofela re mamele pale ya abuti Esau
le abuti Jakobo hore na ile ya fella kae. Rona re fella mona fela temaneng ya 34 mona kgaolong ya 25. Mona moo re ithutileng hore abuti Esau o ile a hlapanyetsa ngwanabo kapa moena wa hae, a mo hlapanyetsa hore o mo neha boholo ba hae, ebile wa hlapanya ka lebaka la hore fela a mo fe seo a ka se jang ha tswa naheng hobane a ne a lapile haholo. Na ho ne ho le bohlokwa metswalle ya ka. Na tlala ke yona kapa yona thobolo e ka re arohanyang le lerato la Modimo, kapa e ka re arohanyang le lerato la batswadi ba rona. Na ke tsona kapa tse ka arohanyang le boholo ba rona jwalo ka abuti Esau a ileng a arohana le boholo ba hae, ditokelo tsa boholo ba hae. Wa arohana le ditokelo tsa boholo ba hae mona ka lebaka la ho batla ho fuwa sopho ya dierekisi kapa sopho ya dinawa, a batla ho ja ha monate ka lebaka la tlala. Na ho ne ho le bohlokwa? Ho ne ho ntso ho le bohlokwa hore a ka kopa moena wa hae fela hore ka nnete ngwaneso ke tshwerwe ke tlala haholo, ke lapile, ke kopa o ko o mphe dijo ke je hobane ke tswa naheng. Kaofela ra tseba akere hore badisana ha ba tswa naheng ba tla ba lapile mme ba hloka ho ja. Ha ke re metswalle ya ka. Na ha ngwana bana ka mo tima dijo, mme wa hae no tla mo tima? Tjhe, nna ke dumele hore mme wa hae no tla mo tima dijo ha eba moena wa hae a mo timile sopho e kgubedunyana ya dierekisi ka re ke a e bona e utlwahala e nkgang ha ke a kgola le ha monate e kgubedunyana e kwathidisi jwale ya ba wa e kgalla. Ha ke re metswalle ya ka. Ho jwalo baratuwa ba ka, thuto ya rona ya letsatsi la kajeno e fella hona mona, mme ke a tshepa baratuwa ba ka hore re ithutile se molemo thutong ena ya letsatsi la kajeno. Ke a tshepa hore re rutehile letsatsi la kajeno hore re sekebe ra hlapanya le ka mohla o le mong, ra hlapanyetsa ba bang ka tsa rona tseo Ntate Modimo a re hlohonolofaditseng ka tsona. Haebe re hlohonolofaditswe ka ho ba baholo, re sekebe ra etsa phoso ya hore re ikwe re se re batla ho ba banyane. Haebe re ba banyane, re seke ra utlwa re se re kgalla ho ba baholo. Re amohele seo Ntate Modimo kapa maemo ao Ntate Modimo a re beileng hona ho ya ka tatellano kapa ka tlhatlhamano ya rona ka malapeng. Ha ke re metswalle ya ka, ha re ke re inamiseng dihlooho tsa rona thapelong. Thuto ya rona ya letsatsi la kajeno re e kwale ka thapelo. Ntate Modimo re a leboha Jehova, re leboha thuto e sa tswa e fumana re le bana. Ntate re kopa o e hlohonolofatse Morena, mme Ntate a tshepahalang re ke re rutehe ho tswa ho yona re le bana. O tlo be le rona Jehova ho fihlella nako e tlang Morena, o ntse o re etelletse pele ka Kriste Moloki, ha ho be jwalo. Amen. Amen. Metswalle ya rakgadi, mme baratuwa ba ka, rakgadi o sentse ya re le be le letsatsi le hlohonolofetseng, le be le letsatsi le monate. Rakgadi o fihlella nako e tlang re kopanang hape, bana ba batle ba ratwang ke rakgadi. Rakgadi o re hona le be bana ba ntseng ba itshwere jwang, ba itshwere hantle.